नरक जे थानाय 19 तारिख जे मुसुकमा माने जे मुसुकमा माने नरक आबो बजागा मानखा जों थानाव मानखा जे नंनि मुसुतलां माने आबो हायरक कयतान जरक आफाय गठन रक सलि आप्रो तीनटा र ama duita tinta ni moja on talang na tasang bothui tang ma jalu pore norok bo bai ge sai mane nongni musok khini sini winno thanane hoyto norok thange mane kya abo ge ko je malik musok malik ro khoskai talang phai ba jo ne hingai sang bosin musok kama tang ma jara ba sang thang nai khata bo musok abo mo no hi khata bo kong bai thami ka gari ono bokrang bai thami kya hingai thana ro to hoi borok sosira akro joton mari thapo akruta atene ko sang doktor parkha joton mari non mo tam para Simo Ram Jawan. Bu mungkin tam kaki. Muni maga. Sagade kaki nong ni je musuk thangnai 19 tariko je musuk komamani o musuk nor bo jaga thangmane kya. Ito mo na ni musuk. Yang kai mong ka jang thana bo thanggoi mani kha. Mane buita kun boro rok khai sabai kata. Ga kai jeng mo musuk no mani kha thana thanggoi. Ni musuk ma bo suk ma pro. Ani musuk mo masano. bo thana wa bo man khana ra Sampa thana wa sambo thana na ngai afro noro je komama ne kai abo bo hai in khanong ne abo je komafro je taburam di thana ra bo jaga thangi mane kya musuma thana ra kha jo mongga ya wa thangi mane kha mane tin musuk ka an mo musuk ga ke mane adino kai ko bo bua bai tong ya kai o ram charon chongi aro bong ne goina go thangai bong lo musuk bai thangai chongai khare ya kai bong aro bong goina hote musuk khok lang kan ka mo musuk no ba khok lang ka ro hote no ngai norok man khata pro apro ka cheng man ka bo thang mane ka kai bo na phai cha bai ka ang thang nai khare ya kai ang bo ma thangai mane ka ka thanau banga ko mo thana ni borok sar gata nong na thanan borok sa haya mane ram charon chong borok na ang thangi ching ka bo ini ni musuk na abo ni ba na phai cha bai ka ka ang thangai nai ya ko ang man ka ani agar ni mung tamo an mung biplop debrama parang kai pungkhere para nong ni je thanai 19 tariko je musuk khokjak mane je ni musuk kuma mane nang o musuk no nang bo jaga thang mane kya थाना चांपार थाना पीएस माने क्या afro chamba thana ni ps rok nono tam hne nuhun nahar sabuni musuk majak khni phuno sing youtube no kha kai abon pore sing no khai abon pore thangai nakhata si musuk ga hni nai mani si musuk no ni musuk ma bosok kuma mang nei bo sabai buma ngai abo musuk je ps ok thangnai mani ngai bo jaga ne hoite thangnai khena abo abo nomjoy digita asram bari nomjoy asram bari aingo o musuk mani khata ngai ni musuk koma mane abo hai koita ro koma khana abo hai achu go tlang hen khana wo sangkai to samia ang ani bure serekle gnang hne ang musuk bona hana pechalang jaga ne ang samung tongai kubun jaga samung tongai ang musuk phiok lang tha ta pore musuk nogo phalia kai ang naitung nai mani malia ta otino kai achu go tlang jago hen khna kata ondo go no kai thanawa thangya konai nai ne mani sem musuk na kai sang sala kon tei phikata thanan hate musuk tei phikata nongni musuk acha je uttor maharani puro champar pes na hote je norok thangai ajagao je o musuk khoklang jamani gari bolero gari abo je tujak mani abo tujak puro gari bo musuk kai busuk tong eba abo hairok norok busu jokte abo saima norok je aron hoite gari tan uitmani poreba abo ne tin kai champar pes kes kai sangkha mamla number kai 25 2021 ni 25 मामलांखा 380/34 IPC दुईटा सेक्शन केस उनखा आवन परे थांगै जों गारि मानिख्या गारि बिसिंगो मुसुक गरै लामा किनारा खाजा गारि गाना खाजा पांचटा मुसुक गारि बसिस खाइया मुसुक बसिस खाइया चिज खाइ थाना तो खा afro gari borok to tongsa afro gari कोन borok गरै जे अपतै मुसुक सिको खंजांनाय गारक गरै kai je musuk malik siniyo koi bongno jima na kai
hari di baik ya. Gari nomor ke TR01 AL 1662 Bolero pickup. Enggak jauh musuk malik ni nok enggak bos jagab sademan sadman. Musuk maling ini nok kai musuk maling ini nok aku bono nomor je kaisa tangga susil deporma tai masa enggak pungkirai parane jogi gaba pungkirai parane enggak tai mai tai tu mang ini kai tai mang ini musuk kai yang aku tulasi gar ramdewan parane. Por eso tan bong musuk sini perut langka.